travay depi mwa dernie, nou pankor gagn larzan. E konpagni pa mem telefonn nou, pa mem dir nou ki problem ena. Kan nou telefonn li, li koz brit, kan nou dir nou pou al biro travay, dir nou ler nou anvi ale, nou gagn drwa ale. E sa mwa la pou fer 2 mwa, nou pa gagn okenn materyo, nou gagn maltrete dan lekol kan nou travay, tret nou kouma enn dernie. Be, akoz nou mizer, nou bizin travay. E ena boukou pie, nou tousel, nou bizin lev nou bann poubel, devid nou bann poubel, nou rantre 7 er, nou fini travay 11 er, be 11 er nou pa kapav al nou lakaz parski nou pena transpor a peye. Pa donn nou transpor, nou bizin marse ale, marse vini tro boukou. Be lerla nou res dan lekol, kouma laklos sone midi, kouma lekol repran, nou bizin balie, lerla 2 er ki nou sot dan lakour lekol. Be nou kouma enn dernie, be samem ki nou pe demande, konbien tan sa pou ale koumsa? Be si nou enn ti dimoun, nou vinn travay, nou gagn maltrete, nou gagn koze kouyon, nou pa gagn larzan. La, sa mwa la, nou pa kapav dir sipa nou pou gagn kas, parski depi zordi, pankor tann nanye. Pankor kone ki pou ariv nou depi zordi. Ki bann argiman bann, anfin, bann anplwayer pe dir pou pa pey? Pa pey nou, be, sa ki li dir nou, kan nou fer met lekol la telefone, li dir koumsa, gouvernman pran tou so kas. Swadizan li ti dwa loan, bann la koup tou so kas, li pena kas pou pey nou. Bizin atann depi sa mwa la, be sa mwa la pa sir si sipa nou pou gagn larzan. Nou pe travay kouma dir rien nite, nou pena nanye sekirite, nou pa gagn okenn materyo, nou vinn travay dan lapli, soley, kan nou absan, koup nou kas. Nou malad, nou vini, nou malad, kan nou demann enn permision dan lekol, se met lekol pa donn nou enn permision. Nou al lopital, nou amenn papie medikal, nou vini, kouma nou konpagn vini, li raport nou. Li dir, get, nou pa'nn fer nou travay, nou pa'nn souy kaka pizon. Be, la nou reponn, mo dir, misie, be mo ti malad, ou mem ou'nn dir mwa ale. Li dir, sa ou a regle ou problem avek ou konpagn, pa avek mwa. Ou enn ti dimoun, ou travay konpagn, ou. Be, akoz nou enn ti dimoun, lerla tret nou, kouma dir, kouma nou anvi. E kanmem sa, nou al zone, nou ti al fer demars, nou pa'nn gagn nou kas, be la dir pa kapav fer nanye pou nou. Sa bizin get nou konpagn.